bore yma mwy am brygethu ar fater. Dwi wedi bod yn meddwl amdano fe yn ddiweddar. Cwestiwn sydd wedi bod ar fy meddwl. Pam ydyn ni yn cynnal dwy oedfa ar y sul? Pam ddylen ni gynnal dwy oedfa ar y sul? Pam ddylen ni barhau i gynnal dwy oedfa ar y sul? Neu y ffordd orau allai ddod i'r cwestiwn yw fel hyn. Os ydych chi moyn teitl i'r bregeth, dyma'r teitl. Pam ddylem warchod ein harfer o gynnal dwy oedfa ar y sul? Cymryd ymellach, dylen ni ofyn y cwestiwn ac ateb y cwestiwn gyda chi. Pam codi cwestiwn? Pam mae hyn wedi bod ar y meddwl i yn ddiweddar? Wel, dwi'n credu chi gyd yn gwybod yn ateb i'r cwestiwn yna. Mae yn bwnc neu yn fater sydd os nad yn fater llosg ar hyn o bryd, achos does dim lot o faterion llosg yn yr eglwys y dyddiau yma. Mae yn fater sydd wedi codi ac yn codi a mynd i codi mwy dros y misoedd diwethaf a dros y misoedd sydd i ddod. Mae e'n gwestiwn ymarferol i ni ofyn y bore yma. Fel i chi gyd yn gwybod, mae sawl eglwys yn ein gwlad ni erbyn hyn. A dim ond un oedfa sydd yn cael ei chynnal. Ac yn ddiweddar, mae'r nifer o'r eglwysi lle mae un oedfa yn unig cael ei chynnal wedi codi. Rai wrth gwrs ers amser wedi mynd lawr i un oedfa. Ac yn amlwg, dros y 2 blynedd diwetha, ers i'r pandemig ddod i'n gwlad ac yn arbennig ers i'r cyfnodau clo ddod, mae rhain wedi bod yn gatalyddion, os licwch chi, i gyflymu nifer o eglwysi sydd wedi naill ai cau neu sydd wedi gostwng o gynnal dwy oedfa i gynnal un. Ac mae rhaid i ni ddweud hyn. Mae yna nifer o leoedd fyswn ni'n galw yn eglwysi efengylau. Lle mae'r mater yma wedi codi, lle mae'r dialog o leia wedi cymryd lle, neu mae yn cymryd lle, neu mynd i gymryd lle. Dwi wedi cael sgyrsiau yn ddiweddar, falle i chi hefyd, gyda Christnogion, ynglŷn â'r mater yma o nifer oedfaon ar y sul. A rai yn cyfiawnhau, cefnogi
y syniad o dim ond cynnal un oedfa. Falle roedd rhai yn chi wedi darllen erthygl yn papur Cristnogol enwadol sydd nawr ar-lein, goleuad wedi dod i ben, Cenad yw enw'r cylchgrawn y nawr, ac wythnos yn ôl roedd yna erthygl gan weinidog sydd yn Efengylaeth, ac roedd e'n sôn am eu profiad nhw fel eglwys. Maen nhw nid wedi dod i ben i fod yn deg am cyfarfod yn y nos, ond maen nhw wedi newid y cyfarfod yn y nos. Dydy ddim yn gwrdd pregethu nawr, fel mae yw'n cymryd yn y bore. Yn hytrach, ddim wedi cael yr eglwys yn y capel, ond maen nhw'n cynnal rhyw weithgareddau llawer mwy anffurfiol. A'r reswm tu ôl i hyn oedd bod niferoedd yn y nos wedi gostwng cymaint. Beth yw'n safbwynt? Beth dylen ymateb fod i'r cwestiynau hyn? Wel, amdana fi fy hun, dwi teimlo'n eitha cryf ar ymateb. Ac mae gen I ganser am yr hyn sydd yn digwydd yn ein gwlad ni, a'r hyn sydd yn mynd I ddigwydd, os dwi'n onest, gyda chi. Fy marn ni yw y dylen ni warchod, cadw, dwy oedfa, o leia ar y sydd. Cyn mynd ymellach, gai restru gyda chi rai o'r sylwadau neu rai o'r dadleuon sydd yn cael ei rhoi gan bobl o blaid cynnal un oedfa. O'n i'n sôn am yr erthygl, allwch chi ddarllen yr erthygl. Mae rai o'r sylwadau dwi'n mynd I wneud nawr yn dod o'r erthygl yna. Ond nid yn unig o fyna. Fel dwi'n dweud, mae'r peth yn codi, ac mynd I godi fwy. Beth cyntaf sy'n cael ei ddweud yw hyn. Does dim byd yn y Beibl yn gorchymyn I ni gynnal dwy oedfa ar Sul. Does dim gorchymyn yn y Beibl I gynnal cwrdd yn y bore ac I gynnal cwrdd yn y hwyr neu yn y prynhawn. Findwch chi ddim un adnod sydd yn dweud dylech chi gwrdd ddwywaith ar y Sul fel eglwys. Ar ben hynny, mewn rhai gwledydd, dim ond un oedfa sydd ar y Sul. Yn sawl gwlad allwch chi ffindio hynny. I traddodiad nhw yw I gwrdd Cristnogion unwaith ar y Sul. Wedyn yn ail, fe amnodi hyn, byddai'r bobl yn dweud bod llai yn dod gyda'r hwyr. Falle bod yna nifer da yn dod yn y bore i'r cwrdd, ond ychydig iawn sydd yn dod yn y nos.
am bab yn y gresw. Drydydd wedyn, byddwn ni'n nôl i hyn. A dyma'r prif sylw sydd yn cael ei roi. Mae bywydau bobl y dyddiau hyn mor llawn, mor brysur. Mae bywyd yn brysur. Mae gwaith yn brysur. Ydy e'n iawn i ofyn i bobl sydd â bywydau mor brysur i fynychu y cwrdd ddwywaith ar y Sul. Wedi'r cyfan, mae'r Sul yn sabath. Mae e'n ddwyrnod o orffwys. Ac ydyn ni'n ei cael man pobl ni trwy fyny bod nhw'n dod i'r cwrdd ddwywaith ar y Sul, lle bydden nhw'n elwa o cael gorffwys yn ôl y gorchymyn. Byddai rai wedyn yn ychwanegu hyn. Mae lot o brysurdeb yn ystod yr wythnos. Lot o gyfarfodydd wythnosol yn perthyn i'r eglwys. Mae'r eglwys yn brysur iawn ar yr wythnos, a mae bobl, yr aelodau, yn cyfrannu i'r cyfarfodydd hyn ar yr wythnos. Ydy yn deg wedyn. Ydy yn iawn iddyn nhw wedyn ar ben hynny i fynychu dwy oedfa ar y Sul. Ydyn ni'n rhoi pwysau ar bobl. Ydyn ni'n rhoi beichiau ar bobl. Ac wedyn, bydde pobl yn ychwanegu hyn. Mae'n modd addoli yn y tŷ ar nos Sul. Mae modd cael bydd ysbrydol yn y tŷ. Mae modd darllen llyfr y Beibl, llyfr Cristnogol. Mae modd gwrando ar pregaethau yn y tŷ. Mae modd mynd ar YouTube a gwrando ar pregaethau yn y tŷ. Mae modd gwyddio yn y tŷ. Falle bydde rai yn dweud, a bydden nhw'n cael mwy o fi wrth wneud hynny. Dyna roedd rhaid i ni wneud yn ystod y cyfnod clo. A fe gesyn ni fendydd wrth wneud hynny ar y Sul. Sylw arall sydd yn cael ei wneud, ffrindiau, yw hyn. Mae modd bod yn ddeddfol. Legalistic. Mae modd bod yn Phariseaidd. Dyna beth yw deddfol, fel oedd y Phariseaidd yn creu deddfau. A meddwl trwy gadw'r deddfau hyn, y bydden nhw yn well bobl ac yn cael bendith. Dyna beth yw bod yn ddeddfol. Deddfau, mwy neu lai mwyn deddfau. Bod yn Phariseaidd ein agwedd. Nawr, cyn roi resymau cadarnhaol i chi i barhau ar arfer o ddwy oedfa. Dwi'n moyn ymateb i rai o'r sylwadau yna. Na, dyw'r Beibl ddim yn gorchymyn yn uniongyrchol ein bod ni yn dod at ein gilydd unwaith mewn ar y dydd Sul. Ni'n cytuno, ffindwn ni ddim adnod
uniongyrchol yn dweud wrthyn ni, mae rhaid i chi gwrdd ar anor I deg, a mae rhaid I chi gwrdd am 6 o'r gloch y nos. Ond allwn ni ddweud hynny am lawer o bethau. Allwn ni ddweud am sawl mater dyw'r Beibl ddim yn dweud yn uniongyrchol mewn unma I ni ar gyfer hynny. Ond mae'r Beibl yn gallu'n harwau ni, a mae'r Beibl yn ein harwau yn y pethau hyn. Ac ydyn, wrth gwrs I ni'n gallu bod yn Pharisaidd. Ond I ni'n gallu bod yn Pharisaidd ac am ddeddfol am unrhyw beth. Allwn ni bod yn ddeddfol am gynnal un oedfa. Allwn ni. Allwn ni bod yn ddeddfol a beth ni'n neud os ni ddim yn mynd i'r cwrdd ar nos Sul. Wastad eisiau ein gwarchod rai deddfol dim. Os oes llai yn dod yn y nos, ydy hwnna'n reswm I gael gwared ar cwrdd y nos? Os oes dim llawer yn dod i'r cwrdd weddi, ydy hwnna'n reswm I beidio a chynnal cwrdd weddi? Beth am y sylwadau hyn am fywydau prysur a'r elfen yma o orffwys ar ddydd yr arglwydd? Ac ydy wir yn fwy o fydd I ni I aros yn y tŷ ar nos Sul nag I ddod i'r cwrdd? Wel ydy wir, mae bywydau pobl yn brysur I ni gyd yn cytuno a hynny. Ond ydy bywydau pobl yn fwy prysur nag oedden nhw yn y gorffennol, dwi ddim yn gwybod. Yn meddwl mae bywydau yn rwyddach I ni mewn sawl ystyr nag oedd ei bobl canrifoedd yn ôl. Wedyn ni'n cael pethau nawdd yn dyn ni, ni'n gallu teithio yn haws nag oedd bobl blynyddoedd yn ôl. Ni'n gallu paratoi pethau'n haws nag oedd pobl blynyddoedd yn ôl. Ydy mywyd I yn fwy prysur nag oedd bywydau'r coliers blynyddoedd yn ôl? Ddim yn gwybod. Mae'n rhaid amheuaeth gen I. Mae'r cwestiwn yn codi, ydy rhoi 2 awr ar nos Sul, neu beth bynnag yw yn gymaint o aberth a hynny? Chybod, allwn ni ddefnyddio'r un sylw ymateb ac sydd yn cael ei roi i'r bobl sydd yn dweud rydw i'n rhy brysur I weddio. Dyna beth ni'n clywed, yr un yw'r ddadl fyna. Wel, mi'n rhy brysur I ddall y Beibl yn ôl, does dim amser gen I ni yn y nos. Does dim amser gen I weddio, mae mywyd I mor llaw. Wel, beth yw'r ateb? Wel, chi'n rhy brysur felly. Mae'n rhaid I bethau mynd. Mae'n rhaid I chi gael eich blaenoriaethau yn iawn. Dyna'r cwestiwn, dyna'r pwynt yn y blaenoriaethu. Blaenoriaethau, priorities. Mae hyn tymyn bach yn ddadleuol, controversial, ond dwi'n mynd I ddweud e. Os yw eglwys yn rhy brysur yn ystod yr wythnos, wel y marn I yw dyna'r eglwys neu llai yn ystod yr wythnos. Os oes yna gyfarfodydd yn ystod yr wythnos sydd yn faich neu sydd yn achosi I Gristnogion fod yn fwy blinedig ar y Sul, wel dylen nhw tynnu'r cyfarfodydd yna yn ystod yr wythnos I ffwrdd. Ni'n credu bod hwnna yn issue I rai eglwysi. Maen nhw'n rhoi gormod i'w bobl yn ystod yr wythnos. Beth sydd yn rhaid cael?
cwrdd gweddi. Mae'n rhaid cael cwrdd gweddi. Popeth arall, wel. Rwyddewch pobl o'i ymrwymiadau yn ystod yr wythnos mwyn gwarchod y cydgynulliad ar y Sul. Fel lot o faterion sydd yn codi, mae yna sawl athrawir yn gorgyffwrdd neu yn cyfrannu at y mater hwn, fi'n credu, at y drafodaeth yma. Beth yw'r athrawiaethau sydd yn cyfrannu, sydd yn mynd i'n helpu ni i ddod i ateb i'r cwestiwn hwn? Wel, mae'r holl athrawiaeth o'r Sul yn dod mewn, fi'n credu i ddechrau. Wedyn ni, mae'r athrawiaeth ni o beth yw'r eglwys yn dod mewn i'r mater hefyd. Ac ar ben hynny wedyn, mae'r athrawiaeth ni o addoliad neu o foddion gras yn dod mewn i'r cwestiwn hefyd. Beth ydyn ni'n credu am y materion hyn? Am y Beibl yn rhoi arwain ar y pethau hynny. Pam oedd yr hen saint yn cynnal dwy oedfa? Pam yn ei cynnal dwy oedfa? Achos roedd yn cyn-deidiau ysbrydol ni wedi penderfynu, wedi meddwl. A chi'n gwybod bobl, doedden nhw ddim yn gwneud penderfyniadau heb ystyried. Roedden nhw'n meddwl am y pethau hyn, ac roedden nhw'n meddwl yn ysgrytherol. Ac ni'n gallu dibynnu arnyn nhw. Dwi'n gwybod mae'n rhai pethau sydd yn draddodiadau yn unig. Ond am bethau mawr roedd yn cyn-deidiau i meddwl amdano. Enghraifft, ein trefn yn y cwrdd. Pam i ni'n canu gweddio, canu darllen, canu gweddio, canu pregeth, canu. Pam i ni'n neud hwnna? Oherwydd oedd yn cyn-deidiau ni wedi meddwl, dyma'r ffordd orau i gynnal. Os rhaid? Na, ond dyma'r ffordd orau. A mae'n ysgrytherol. Rydyn ni'n gallu dibynnu ar hynny. Ac yr un peth gyda nifer oedfa ar y Sul. Mae Duw wedi bendithio un dydd o'r 7. Un. Ni'n credu hynny. Wedi bendithio y dydd Sabath. I Sul i ni oherwydd atgyfodiad yr arglwydd. Mae wedi addo lles ysbrydol ar y dydd hyn. Ni'n cael gorffwys, ydyn. Ni'n cael gorffwys corfforol. Ydyn, hwnna'n rhan ohono fe, ond mae gorffwys gorau yn dod i ni'n ysbrydol. Lle ni ddim yn gorfod meddwl am bethau y byd yma. Ac ni'n gallu meddwl am bethau uwch. Sabath ar oddwyd mwyn dydd, medd Iesu Grist. A medd Iesu Grist hefyd, y mae y mab y dyn, yn arglwydd ar y Sabath. Mae wedi rhoi dydd i ni, ffrindiau. Nid bore. Nid bore mae wedi rhoi i ni, i gael lles a bydd ysbrydol. Mae wedi rhoi dydd cyfan i ni, i gael bydd. Mae dwy oedfa yn rhoi siap i ni. Yn y bore, yn yr hwyl, i ni cael dŵr. Ac i ni cael llenwi amgylch gyda mwy o bethau. Ysbrydol. Ni wedi cael ein galw i eglwys. Mae Duw yn ein galw ni fel Cristnogion, fel unigolion ydy. Ond mae'n galw ni i eglwys. Corff o bobl.
Ni'n gallu cael cymdeithas gyda'n gilydd. Ni'n gallu annog yn gilydd. Dyna mae Paul yn dweud yn y fe. Ddim jyst bod ni'n dod i'r eglwys mwyn cael, ond ni'n dod i'r eglwys mwyn roi, mwyn annog yn gilydd. Cofiwch hynny, ni'n dod i annog eich gilydd. Weithio mae jyst gweld yn gilydd falle'n annog yn gilydd, ond weithio ni'n gallu dweud rhywbeth sydd yn anogaeth i'n gilydd. Os ni'n cael 2 oedfa, mae fwy o gyfleoedd i wneud hynny na 1 oedfa. Pan ni'n dod at ein gilydd, mae yna ddewyd arbennig, chi'n gweld? Mae Duw yn rhoi ddewyd arbennig o fendith pan mae i bobl yn dod at ei gilydd na pan ni'n fel unigolion. No, pidwch gan ddeall, mae yna fendith i ni pan ni'n addoli'n unigol, wrth gwrs. A dylen ni addoli'n unigol yn y tŷ. Ond pan ni'n dod at ein gilydd, mae yna ddewyd am fendith fwy, lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fy enw i. Yno ar ei bryd, yn ei calon, yn ei canol. Nid y salmydd am Sion, yno y gorchmynodd y fendith. Yno yn Sion, gyda'i bobl mae e'n gorchymyn y fendith. Wel, os ni'n dod at ein gilydd ddwywaith, yna fwy o gyfle, felly, i gael bendith. I gael presenoldeb yr arwyn yn rwy. Fwy o gyfle i gwrdd â Duw. Beth ni'n moyn yn y Sul, nhw? I gwrdd â Duw. Wel, y fwyaf o gyfleoedd sydd. Wel, y gorau i gyd. A phan ni'n cwrdd, ni'n defnyddio moddion gras. Ni'n hoffi'r gair yn ni'n moddion gras. Mae Duw wedi darparu ffyrdd i ni, moddion i ni, i gael gras. Mae eisiau gras arno ni. Mae Duw yn gwybod hyn. Mae eisiau gras ar Gristnogion. Chi'n cael eich ymosod yn ystod yr wythnos. Chi'n cael eich diflasu yn ystod yr wythnos. Chi'n cwmpo yn ystod yr wythnos. Mae eisiau gras. Mae Duw wedi darparu moddion i ni gael gras. Beth yw'r moddion hynny? Gweddi, darllen y gair. Rando ar ei hair cael ei bregethu. Bregetha gair, med Paul. Bregetha gair. Y gair sydd mynd i'n dwy'n nhw newydd a lawen ha a galon. Trwy'r gair y mae pobl yn cwrdd â Duw. Mae 2 oedfa yn rhoi mwy o gyfleoedd i bobl. Felly, i glywed gair Duw. I glywed gair Duw yn cael ei bregethu. Mae'n rhesymau ymarferol a mae 2 oedfa yn werthfawr ac yn dda. Falle dyw pobl yn gallu mynd yn y bore, falle mae rhywun gweithio shift ac yn methu mynd, yn gallu mynd yn yr hwyr wedyn ni. Mae rhesymau ymarferol o ran yr un sydd yn pregethu. Cael 2 oedfa'n help, achos ni'n credu mewn pregethu'r saint, ond ni hefyd yn credu mewn pregethu i rai sydd ddim yn saint, fel efengylu, cyhoeddi'r efengyl. 2 oedfa ar y Sul yn rhoi cyfleoedd i'r un sy'n pregethu i wneud hynny. Ond gael rhoi sylwadau i chi cyn cwpla. Nawr, eisiau gofyn y cwestiwn hyn. Be sydd wrth wraidd hyn i gyd? Beth yw gwreiddyn y mater? Beth yw calon y mater hyn i gyd? Wel, hyn, ffrindiau,
Yn fy marn i, tlodi, ysbrydol. Mae'r weithdra ysbrydol. Dyn ni'n mynd yn bellach i ffwrdd o Dduw. Mae sylfaeni ni yn cael ei dadfeilio dan ein traed. Ni'n goffa dweud eto a gogoniant a ymadawa o Israel. Cofio'r adnod ola yn llyfr y Barnwyr. Mor wir i ni hefyd. Yn y dyddiau hynny, nid oedd brenin yn Israel. Yr oedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei wrth ei hun. Allwch chi ddychmygu pobl mewn diwygiad yn trafod y cwestiwn, dylen ni gael cwrdd ar nos sydd. Yn gallu dychmygu hynny? Ni ddim ydyn ni. Dylen nhw'n trefnu mwy o gyfarfodydd. Beth yw gwreiddyn y broblem? Gwreiddyn y broblem yw hyn. Does dim awydd gan bobl. Does dim sêl gan bobl. Does dim chwant. Chwant bwyd, does dim appetite gan bobl i wrando gair Duw. Dyna'r broblem yn y bod. Bydd y pobl ddim yn glywed. Ddim moyn clywed pregethu. Sy'n drist yn aml y Cristnogion. Ddim moyn clywed. Falle petai nhw yn mynd, bydden nhw ddim yn clywed dim byd sy'n werth i glywed. Ta beth, ond mater arall yw hynny. Yn ystod y cyfnod clo, oedd pawb yn dweud yn mynd ar y dechrau, mae hyn yn neud ni werth fawrogi. Pa mor ffodus i ni, ein bod ni'n gallu dod at ein gilydd i addoli fel arfer o sydd i sydd. Pawb yn dyfynnu'r adnod yn Ebriaidd, nac esgeiriswch y cyd gynnell. Beth sydd wedi digwydd sydd cyfnodau clo fynd? Dy'r pobl ddim wedi mynd nôl. Wedyn ddim wedi mynd nôl gyda rhyw ryder nawr. Beth sydd wedi digwydd yw mae rhyw ddiogi wedi dod i mewn. Ddiogi ysbrydol. Wel, ffrindiau, nid nifer yr oedfa ond yw'r issue. Weda hyn eto. Nid nifer yr oedfa ond yw'r issue. Yr issue mawr yw hyn. Ble mae'n awydd ni? Ble mae'n sêl ni? Ble mae'n hiraeth ni? Yr issue mawr yw bywyd. Mae gennym enw dy fod yn fyw meddy'r arglwydd, eithir marw wyt. Yr roi adnodau i chi, fi ddim wedi dyfynnu llawer o bore yma, ond roi rai adnodau i chi. Psalm 122 ac adnod 1. Llawen a chais, pan ddwyd yn dwytho. Awn i dir a. Ac y bobl sydd fanna, dyddiau hyn, llawen a chais. Pan ddwyd yn dwytho. Awn i dir a. Wy'r chi, ydych chi'n llawen yn dod i dir yn arglwydd. Fe ddarllenes i o'r hawdd ar yw'r bebyll o arglwydd y lluoedd. Fe enaid a hiraetha am gynteddau yr arglwydd. Fe enaid a hiraetha, ac aflysia am gynteddau yr arglwydd. Yn halon am cnawd a weiddan
am y diw byw. Neu hynny'n wir amdano ni. Mor felus yw dy eiriau i lusach na mer i'n safon. Gall ni ddarllen y safon i gyd. A gallwn ni fynd ymlaen. Beth dylen ni wneud, ffrindiau? Mostwng o flaen Duw. Dylari o flaen Duw. Mynd am cwyn i'r arglwydd. Byddwn ni ddweud wrth Duw mewn gweddi. Arglwydd, help. Arglwydd achub. Arglwydd gwely'n triedu. Well gan bobl edrych ar Britain's Got Talent. A gwrando ar air di gan gweddi. Arglwydd, well gan bobl edrych ar Scrumfai. A gwrando ar Efengyl Iesugrist yn cael ei gweddi. Arglwydd, mae well gan bobl edrych ar Facebook. A gwrando ar air di'n cael ei bregethu. Arglwydd, mae well gan bobl mynd am dro a mynd i'r traeth. Na dod i rando. A dair di sydd yn fywyd. Well gan bobl as yn y tŷ. Na hyn, helpa ni arglwydd. Ni mewn tre ni. Byd rei gael wrthyn ni. Dylsyn ni fynd at yr arglwydd, a dim rhoi taw iddo fe. Cyfod arglwydd. Cyfod. Trig ar hân. Bydd dda o'r seio. Yn y cyfamser, ffrindiau, beth i ni'n neud i ddal ati. Peidio ar oel yma. Does dim ots os mae dim ond 2 mis yn dod. Parhau i ddod. Parhau i brygedd. Achos falle yn un o'r oedfaoedd hynny. Bydd Duw yn gweld yn dda. I gyflwyni. Ac i trigyrhau. Ac i ymweld. A ni. Yn bydded i ddweud.